Ju ju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore mui welcome janang. Ecche je issue-ano belai mui hobar jangor, iyan olode Changma jadotte hub gombhir issue. Tripura High Court-e recently ekkan interim order pass gocche, jiyen ejana porenni Tripura rejjot jedokkani potrika age, siyen headline oye. Siyen olode Changmaunor je uncivilized customary practices age, ei sini ugure High Court-e interim order-an diye, jiyen potrika dene puro Changma jadotte ekkan lajor bepar oi jiyegoi. Tripura High Court-e hi order diye, hittei diye, te amar hi je customary, uncivilized customary practices age, jinittei interim order-an ecche, siyen hi, te aro siyen hittei order-an elo, haronan hi, ei sini bekkani bujibatte mo loge Chakma Development Foundation of India-r founder Suhas Chakma te age. Ami tattun detail guri janibar sebong entire issue-ani. Se loge je ama Changmagun onyo dhormot convert odon, te siyen hingiri address gora jai, te siyeno ami ecche alochona guribong. Welcome Suhas da, Chakma Reporter-ot. Te mui je mo introductory iyot hoi jiyong, Tripura High Court-or je order-an ecche. Ami social media-t dekkidi hoyekjone mane confuse agon je order-an ecche High Court-or, siyen ama viewers-unore ekka buji dibe nai, siyen bego first-e register oye na noi case-an? First of all olode case-an jodi registered no odo, High Court-e honodin interim order pass no gorlun. Jodi case-an register no odo, court-e order-an pass gorlun de, the petition is disposed of ba dismissed. Siyan no gurinei High Court-e hoyede eto tarigor moddhe ei ei issue-ani loi state government-e ba respondent-e tara uttor submit guribar. Te it basically means case-an already registered oye. Te hi hojone jodi honne case-an ekhono porjonto registered noi, sigune sale tara actually court-ot hondokke guri case registered oi, se process-an hoi no paronne, case-an already registered oye. Mo second question-an olode je High Court-or order-an ecche, te hitte bahut manje ama Ingreji no bujon, te siyen buji no patton exactly High Court-or order-anot siyen Ingreji ni age, siye ama viewers-uno benefit-otte High Court-or order-an hi, honna siyen file gocche, mane detail iyegan siyen ama viewers-unore tara benefit-otte hoi dibe na. High Court-ot je order-an ecche, siyan olode simple. Dijon Chakma, jiun admittedly mane laborers, daily wage laborer, tara Christian dhormot dhormantorito oyon. Te Christian dhormot dhormantorito onei oi tarar biruddhe sidu je samajik bichar porishod age, bichar porishode hodokkani order pass gojje ebong tarare isolate guribatte hoye, ekgojje guribatte hoye. Aro taralloi hi hojone cooperate no gorana, tarare hi hojone hire no gorana, siyeni hinamai petitioner-une High Court-ot anyon. Court-ot jiyen sobcheye critical, siyen olode badibe hi hor, bibadibe hi hor, siyen important noi. Court-ot sobcheye jiyen important age, siyen olode badibo ebong bibadibore sunine suni court-e hi order pass gorer. Badi ebong bibadigunore sunine suni court-e hoyede, ebong court-or opinion-an mui jiyen puribatte jangor. Te prima facie mane dektei te hoyede number 8 to number 28, jiun Chakma Bichar Committee-r manuj, tara gair kanuni, illegal ebong unconstitutional activities gojjon. Tara Indian Constitution-o violate gotton. Ebong tara manuchunor je ekkan moulik odhikar age, fundamental rights age, siyeni violate gotton. Te hoyede, court-e hoyede, je Chakma community member agon, specially je 8 nombor hoite 28 nombor porjonto respondent agon, tara hoyede, tarattun mone ragana uchit, Bharot ekkan dhormo niropekko dej, ebong bekkunor nijor dhormo prochar guribar, nijor dhormo follow guribar ba choose guribar fundamental right age, siyen hiyo jone violate guri nw paron. Te senotte court-e direction dede je 8 nombor hoite 28 nombor respondent agon, tara se dhoronor illegal ebong unconstitutional activities tara community moddhe haro biruddhe no gottak ebong Bharotor je songbidan age sibere hinamai respect gottak, shraddha gottak. Senotte jekke order, notice-an issue gorer, tara je order pass gojjon Chakma Bichar Committee, specially 8 nombor ar 9 nombor, te siyeni court-e stay guri diye. Mane judi ek gojje guribar sanne oi, siyeni stay guri diye. Te aro hoyede 1 nombor hoite 7 nombor je respondent agon, siyen olode Tripura government-or authority ai, Director General of Police, hoito DGP toledi jara agon, SP, DSP, je agon, tarare hoyede ei je somajpati, self style, government appoint noi, government rule-or maddhome elected noi, senotte self style, ebong onno community, Chakma community manuchchune hotte ei dhoronor osangbidanik kajot tumi lipto no oiyo. Te state government-ore hoyede, judi sedokke lipto onde oi, ei 1 hoite 7 nombor stern action, mane hora hinamai action lodo. Te state administration-ore aro direction dede, onno hono community-tun judi ei dhoronor odhikar violate goronni, constitution-o violate goronni, siyuno biruddhe action lodo. Jiyen sobcheye important hoyede, state government-e ei dhoronor manuchchunore jiyune beaini ham goron, songbidano provision violate goron, sigunore arrest gotto. Te siyen hono sigon hoda noi. Te state government-ore hoyede tumi hi hi action loye, se ugure hinamai action hinamai taken report affidavit-or maddhome file gorana. Ar last jiyen hoye, je prayer-ani gojje petitioner-une gojjon, siyeni ugure hitte court-e order pass gorana uchit noi. Tumi tomar respond do ebong 29 tarik November-ot se hearing-an oi jebogoi. In a nutshell, High Court-e olode se order-ani pass gojje de ai. Te just ikko point hobar sin, ei dhoronor order jodi court-e fully convinced no oi, court-e pass no gore, after all constitutional court, High Court olode. Te mui ei jabot no degong ei dhoronor order pass gotte. To mor next question an obode je High Court e je interim order an pass gocche, to siyanor main order anor message an siyot hi age, siyan ama viewers unore ekka hoi dibe nai? Main message an olode simple. Iyanot jiyen lega age, ek do hinamai beaini ham, illegal activities, osangbidanik ham, unconstitutional activities. Iyanor moddhe jodi sobcheye critical aspect o age, court e jiyen hoye, siyen olode somajpati self style headman. Mane siyon hono ainor darai established noi. To je jinissan amattun monot raga poribo siyan olode Bharotot hiyo jone jodi haro ugure bichar goronde oi, hiyo jone jodi harore sasti donde oi, ek gojje ekkan sasti, haro ugure jodi jorimana hinamai impose goronde oi, siyan ainor maddhome obode. Te jehetu ei manuchun self style hono ainor maddhome noi, te senotte tara ei jinissani guri nw paron. Te je message-an Tripurat Samajik Rajya Porishodor neta un agon state level-or, tara bibhinno storor manuj agon, gram ponchayedot, adam ponchayedot jiyan agon, se jinissan olode tomar haro ugure hono bichar guribar, harore hono punishment dibar, harore hono jorimana impose guribar odhikar nei. Order an pass guri no de, haron you are not authorized by law, tomare hono law authorize no gore. Te senotte tumi jodi fine impose goro, se fine ani jodi hinamai do, siyeni jodi notice ese de oi, siyeni olode extortion. Tumi arekkan criminal offense gorotte. Te se extortion ani gorle tumi hinamai jailot jeba. Tumi jodi unconstitutional activities gorode oi, beaini ham gorode oi, court e already order diye tomare arrest guri patte. Te basically tumi ei jinissan babi so, hono ekko authority, hono ekko judge, te unless authorized by law, te se jinissan hinamai guri no pare. For example, tumi jodi court-ot jo, court-ot at least digibade ekkan civil case, jiyanot bana jorimana oi pare. Tare except court-or obomanona sara te jailot di no pare. Ar ekdagi court agonne olode criminal court, jiyenit jodi foujdari mamla oi, se foujdari mamla ani guri patte. Te ekko civil court-e hono criminal case trial guri no pare, Ikko criminal court-e hono civil case guri no pare. Sidikke guriyo ikko officer-or hi power age, hi power nei, siyan do je state-ot power age, se power-or maddhome iya lega age. Te senotte hono illegal body harore bisar guri no paron, harore fine impose guri no paron, harore saja di no paron. Te jiyan gottak sat, siyan customary law nange ok, je hono nange ok, jotokkon porjonto tomare law sanction no gore, tumi se jinissan guri patta noi, haron tomare hono authority-e tomare se power-an no de. For example, manuchchune Chakma somajot dega jai de bohut fine impose goron. 20,000, 30,000, 40,000, lakh tenga. Mor ekkan hoda tumi monot ragiyo. Ikko judge-e jekke se fine-an impose guribo, te se fine-un deposit guribatte do ekkan system age do, treasury-t do joma oide do, ba court-or account-ot joma oide. Siyan do hono judge-o personally hebatte noi, personal purpose-otte use otte noi. Ebong siyan hono even judicial je administration age, se jinissano guribatte noi. Issue-an olode absolutely simple. Tumi judi bichar goro, tumi judi fine impose goro, tumi judi saja do, seni absolutely illegal. Bharotot hono court nei, hono constitutional court nei, ei dhoronor illegal activities support guribo. Bharotot ekkan guri judiciary system agede, siyan olode Supreme Court, se toledi High Court, se toledi olode Sessions Court ba District Court, te se poredi Magisterial Court. Siyanor baire onno hiyo jone bichar guribar odhikar nei di, power nei di. Te hiyo jone jodi siyan mone goron noi amar, ami samajik bhabe guribo, siyan absolutely illegal ebong patta noi. Te main message-chan olode self style somajpoti un jiun agon, tumi jodi siyeni gorode oi, court-e bar bar ini tomare hi nang hoi, sorry to say, inappropriate, danda lagebogi, court-or jiyan permission age, se onujai aingoto bhabe court-e tomare deal guribo. Mo next question an, te ami bohut social media or ba ami suni je Sixth Schedule lo hoda hon, je ama customary law hoda jodi ejede oi. Te siyen tui hi babot, Sixth Schedule-e hi sini practice ani allow gore nai? Sir, Sixth Schedule-ot jiyen lega age, siyen olode tor je customary practice age, ebong North East-ot je hodokkani state age, specially diyen state, Nagaland ar Manipur-ot, iya, sorry, Nagaland ar Mizoram-ot, tara customary practice ani constitutionally recognize oye. Ikke hodan olode Sixth Schedule, Article 371, jiyen noi Nagaland ar Manipurore, Mizoramore special recognition diye. Siyon do hono constitution-or baire noi. Tui jiyen gotte sat tui constitution-or birodhi guri guri gotte noi. Te iyot judge je jinissan question gocche, te hoyede fundamental rights violate guri no pariba. Fundamental rights ikko chapter, jiyot already lega age, onno hono provisions of the constitution fundamental rights ore supersede guri no pare, fundamental rights ani suspend guri no pare. Senotte tui Sixth Schedule o under e, Article 371 o under e je ain ande sat, it has to be in conformity with, hi nang hoi, Constitution of India. Te senotte tor songbidhanor baire hissu guri patte noi. Tore custom preserve guribatte dede, hono hi nang hoi songbidhanno violate guribatte noi. Ei dejot bana ekkan agede, sibe olode Constitution of India. Baki religious text ani siyeni toledi. Te senotte judi Bible, judi Quran, judi Tripitok, judi songbidhanor tole oide, tor customary practice siyano uguredi odo noi. First point olode siyan. Second point olode customary practice recognize. Fine. Hintu Sixth Schedule-ot hubot lega age, the TTAADC, Tripura hi nang hoi je Autonomous District Council age, hubot lega agede ki Chakma customary practice ani guribatte ei dhoronor bichar committee Tripura Rajyo Samajik Porishodore daitto an diye oye. Hono hitte do hi nang hoi diya noi. Icche tara Tripura hi nang hoi Rajyo Samajik Porishod hoda hodon. Siyan do ek somoy questionable obo. Questionable olode customary law hi ei Rajyo Porishod organization banei banei te suru oye ne na? Customary law-r origin do hi nang hoi olode Chakma Raja. Tumi jidu theda sat Chakma Raja. Te se Chakma raja hare delegate gojje, Chakma rajar ostitto Bharoto constitution hi, sini subject matter of hinamai hi obo, interpretation, adjudication, mane bichar obo. Te hon jaganot lega agede ei adamor ei bichar committee une ei dhoronor guri bichar guri eba. Se jinissan jodi lega no thai de hono ainot, tui guri patte no di. Te senotte je Sixth Schedule-or dohai dedon, tumi siyeni jodi judge-ore jodi hogode oi, sorry to say, nijor je hinamai narrow dristibhongi ana, tumi je huo sere bengo dokke guri indi lafalafi goror, siyen bade ar sittun bej do tumi aro no pude tuli patta obo ar. Noni? Sixth Schedule-e allow gore, hintu Sixth Schedule-e do hono ei bichar committee-re allow no gore. Te siyen olode sobcheye critical aspect. Se loge je ek gocche gora oi, tui tor opinion hi je ek gocche, siyan already tui previously ama show-t hoyecchi. Te siyan se ek gocche je practice age, siyan bisoye lene tui hono tor views, judgment ejana porenni, interim order ejana porenni? Sa, ek gocche olode se manuchchune goron, jiune still adim jugot agon. Mui ek gocche gotte Bangladeshot honodin no sunong, Mizoramot do honodin no sunilung, Arunachalot icche consistently ham gorongotte hinamai 32 bojor olo, mui Arunachalot honodin harore ek gocche gotte no sunong. Mui nije South Tripura-ttun ejong, mui do sindi ek gocche harore hi hojone announce gotte honodin no sunilung. Te ei je ek gocche jinissan age, siyan olode sobcheye somaj birodhi ham. Siyan olode sobcheye somajjore bhag gorana ham. Tui jiyot manuchchunore hinamai dhori ragebe, tui se jagat gorotte hinamai ek gocche. Mane tui tare separate goror. Te senotte ek gocche as a punishment, mane sobbo somajot hinamai acceptable noi de. Te ek gocche je unacceptable, siyen do already Tripura High Court-e Doctor Swarupa case-anot guri diye je ek goccheyan hinamai tumi guri no pariba. To still manjore jene je mise hoda hoi don de ek gocche guri pare, ami court-ot jitte. Te je manuchchune set aside ek kuredi thoi de, se sobdobo no bujon. Tara still ek gojje guri guri jadon. In fact, tara customary law bodo siyan hinamai ragibo. Ikke tumi jodi so, former MLA Arun Kumar Chakma case-anot, siyot do ek gojje stay gora oye. Ikke jodi iyot jodi so, latest je court-ot jiyon, se stay gora oye. Siyan constitutionally, morally, legally invalid te. Te senotte jara ek gojje gotton, mui do actually se manuchun jodi mui do lajelung. Mui hene harore ekkan ek gojje hinamai declare guri dongor, jiyan court-e bar bar illegal, unconstitutional declare guri der. Ek somoy ebo, siyanotte hinamai contempt proceeding suru obo. Hitte tui jiyan already court-e unconstitutional valid guri der, tui bar bar siyan tui aro impose goror. Te ek gojje senotte je jinissan morana, mui jiyan mone gorong, Tripura do bek jagat practice noi, onno state-anit do noi oi, onno dejot do noi. Te senotte hongotte ei jinissan olode emon ekkan jinis Bharotot ba onno hono dejot siyen hinamai accept no guribakke. Siyen olode ekkan segregation, bhag gorana, bhag gorana equality-r biruddhe jaide. Ar Bharotot do jekke mane segregation obak, outcast guribak obak, usual understanding an olode caste system an. Te siyanor biruddhe Bharote koti koti tenga horoj gorer bana awareness raise guribatte, law aner, siyeni illegal declare guribatte. Ar siyanor completely ulta gurinei guri ek dagi Chakma mone hotton ek gojje gurinei guri ami power exercise guribo. Te ei case ane hi degai? Ei case ane degai de ei dhoronor illegal criminal activities ani jodi goronne manuchchune hinamai siyenire oppose guribak. Harore hissu hoi no parer. None ami hi hobor pedi honna honna hi case file gorer, except potrikar maddhome hobor pei. Te senotte ek gojje ekkan practice olode Chakma bhag gorana sara ar onno hono ham nei ar. Mo next question an olode judgment order an do ekka age parapang, Mizoram-o je customary law hoda. Te se Mizoram-o iyebo hi Tripura apply obo nahi, sen tui hi mone goron? Mizoramor law jiyen CADC gojje, siyen CADC baire hono hitte inside Mizoram, ekkan state ba ekkan Union of India, ekkan territorial jurisdiction-o question age. Tui territorial jurisdiction-o baire jei patte noi. Te Mizoramor ain tui Tripurat hitte ante? Mizoramot do separate High Court age. Te siyeni olode hinamai hi hom, sorry to say, mane in a way paglami ai. TTAADC e jekke bill ane, TTAADC to tar jurisdiction-or baire bill ani no pare. Ebong je rule number 68 ni hondo rules of procedure TTAADC, tara jekke law pass guriba, siyen vetting gotte ekkan jinis tara proof guriban, siyen olode Tripura state-e je law bo pass gojje siyenor birodhi ole TTAADC guri no pare. Karon TTAADC bidire olode, TTAADC olode Tripura bidire. Te Mizoram-o law bo Chakma area-t hono hitte hinamai implement no oi. Mui ei hodan hom, Mizoramot do Chakma customary law anyon. Hintu Mizoramot do honodin ei dhoronor ek gojje gotte suno no jai. Ei dhoronor case lonei loi hinamai boro dhoronor jurisprudence ejer, seni do suno no jai. Te Tripurat ekhono hono customary law enact no oi, adopt no oi. Hon Mizoramor dohai dinei di High Court-ot bar bar, bar bar case oi. What is the problem? Te problem an olode hinamai hi hobo? Chakma une ami ek dagi hi hobo? Power gom pei, position gom pei. So in the name of hinamai customary law, mane khomotar opobebohar otte ai. Te se khomotar opobeboharor ekkan process olode je law bo tor hono relevance nei to state-anot, tui sibe apply goro, Mizoramor law. Te Mizoramor law guri pale, a hille de sale Karnatakor law hinamai sidu apply guribak ki? Jammu Kashmir law sidu apply guribak ki? Mane, what are you talking about? Hi ami Meghalaya law jinis je hottong oi matrilineal society. Te senotte siyenir hono hina validity nei in the eyes of the law. Te mo next question an olode iyan bari gombhir issue Changma unotte, iyan Arunachalot, Mizoram ba Tripurat jenotte order ano ecche. Te siyan ugure mui pujor guribar sem, ama Changma un je onyo dhormot convert odonnoi, te siyan hingiri deal gora jai somossyanot, siyan tui hi mone goroj? Siyan bohut sensitive issue. Bek jade, bek dhormoi sanne tara manuchun, tara jadot thadok, tara dhormot thadok. Hiyo jane onno ekkan dhormot convert odok no san. Siyan Christianity-ttun Buddhism-ot ettok, Buddhism-ottun Christianity-t jadok, Muslim-ottun hinamai Hindu-t ettok, Hindu-ttun Muslim-ot jadok, jiyan jat bekkune tarar je jinissan age, siyan ragebar san. Te amattun je jinissan buja poribo, siyan olode manye judi onno dhormot ama iyettun dhormantarito onde oi, convert onde oi, ami siyanore hene deal guribo? First of all olode amattun as a somaj buja poribo, mitigating circumstances hi, aggravating circumstances hi. Aggravating olode mane hi harone jadon onno dhormot, mitigating olode siyanore hondokke ami address gurinei guri ama fold-ot rage paribo. Te siyan somajor daitto, adamot bekkunor daitto, ekkan siyan. Dui olode mui jiyan mone gorong, amar do bohut hinamai bhikkhu songho agon. Ami do onno je tribal community un agon, especially jiun Borok agon, tarattun do sedokke religious order nei, amar jedokke guri hina bhikkhu songho agon. Te bhikkhu songho unor hina ekkan birat daitto age. Te ikke se jinissan amattun gora poribo de olode jiyan gottong sa, amattun se jinissan legally gora poribo. Hitte illegally gorle goi, siyen aro to ugure besi, somajo ugure puro bari pore. For example, jodi illegally hono ekkan ei dibe family-re goronde oi, tarare arrest guribatte court-e already order di, arrest obak. Ebong hiyo jone ruge pattak na. Ek siyen. Dui, goda potrikat olode Chakmaun osobbo cultural practices gotton. Goda jattor hinamai hi hobo, nak hinamai haba gelo. Te senotte ami sensitively guri ebong. Amattun je jinissan buja poribo siyan olode, for example, mottuno posa agon, tottuno posa agon. Bekkune sande tarar posa nijor jador moddhei thadok. Te onek somoy se struggle gurinei ono pare to. Je onno iyet lonnoi ba loan, te jekke sini court-ot lunge goi. Above 18 years olode tui hono hissu guri patte noi, haron se pobo ba milebo sekke independent entity oi jai oi. Te court-e tui jodi degocche, even Delhi sohoror moddhe hoyek din agede porjonto diyen dhormottun tara loliyodon, court-e ekkore logot togot police protection di. Te in the eyes of the law, siyeni matter no gore. Te tor posaunore tui jodi rage no parocche oi, obviously somajot hissu manuj thebak tui jigunore hinamai rage patte noi, jedok chesta gotte sat. Yes, amar bekkunor siyen chesta gorana uchit. Te mui je jinissan degong, siyen olode Tripurar khetre especially, onno community-ttun amar lesson lobar age. Bekkune hobor pan Tripurat mane jara Borok community agon, tarar manuj do bohut songkhe Hinduttun sarinei sari Christianity-t jiyon. Te siyanot tara hondokke guri deal gotton. Karon tarar do honodin court-ot no lungegoi. Mizoramot regularly hinamai convert on. Siyano hinamai court-ot no lungegoi. Arunachalot do bohut jagat bohut manye convert odon. Ebong sini hono court-ot no lungegoi. Even hinamai Bangladeshot do hinamai Chakma onek jagat Christian convert oyon. Siyeniyo court-ot no lungegoi. Te senotte je jinissan sobcheye critical age, siyan olode Chakmaune hondokke guri deal gotton onnanno jagat, siyottun sigibar age. Aro ekkan olode onno community-une hondokke guri deal gotton, siyan hinamai sigibar age. Ar lastly, jidikke guri control gotton sat, siye dhormo guru-une gottok, ami guri, siyan olode haror odhikar violate guri no paribe, hono ekkan means adopt guri no paribe, jiyan hinamai ekkan crime oi. As simple as this. Agedi ami jekke iskulot pojjei, iskulot potto gele matto je teacher-un jiyon than, sason guribatte durum durum pidi don. Bari ekkan thai, bet ekkan thai. Ikke National Commission for Protection of Child Rights age. All over the world, corporal punishment, siyong gurobore pidana, siyen ki prohibited oi jiyegoi. Te mui senotte hongotte somaj je jinissan age, siyen olode advance or. Amattun advance onei se manosikota lonei loi, se thinking gorinei manuchunore hinamai convince gora poribo. Siyen hono adim jugiyo practice oi tui hinamai somadan guri patte noi. Te senotte conversion onno dhormot jiyen age, ami jodi siyen rukebar sedi oi, sen amattun bekkunottun collective effort o poribo. Ebong mui mone no gorong in any way ek gojje hono somossar somadan gore. Ek gojje ekkan hinamai lajor bepar. All said and done, je manuchune duri hinamai Christianity convert oyon. Okay, ami individually sen pochondo no gori. Hintu tare jodi ek gojje gori, tui degotte dogo no ole tar je relative-un agon, jiun convert no on, tarayo affected oi jadon doi. Te senotte there has to be some other means. Ek gojjiyan hono means noi. Te siyen jodi realize guri di oi, sale hinamai hi hobo, ami onno dhormot jiyen jan, se jinissan ami hinamai ruke paribo. Ar se poredi jodi janne oi, onek somoy do you have to accept, siyen possible noi. Te siyen tumi jodi Tripurat sode oi, tumi do degiba, mane parents-une sande, mane nijo community-tun pojiune mela gotto. Apran chesta goron, je noi, te siyen jodi accept guri parocche oi, iyano tui accept guri ebe, amar je jinissan uchit, siyen olode try gorana, firi anana. Hon do hono mela noi do, jile bo didai, posa o ai, bo ani unai, posa o ai, tui do ar hono siyen point of no return. Te iyot do hino manuccho hino te jodi firi ebar sai, ar own icche te come back guri paribo. Te amar je means ani age, siyen constitutionally valid o poribo, legal o poribo, ebong aggravating circumstances ani jiyeni age, siyenire read gurinei guri we have to take some mitigating measures. Ebong siyot bana samajik neta un noi, siyen hino dhormor jara neta agon, tararo ekkan role age. Je Tripura Rajya Parishad age ba adamot panchayat, je karbari sun agon, ta tarare tui hi hobar sebe, message hi dibar sebe nai? Mor ekkan message olode Tripura Rajya Parishado manuchune, je High Court-e bar bar toma biruddhe order pass gorer, jiyeni ikke potro potrikat uder, haron Debbarma uno ugure do no uder, Koloi uno ugure no uder, Mok uno ugure no uder, ama iyeni je potro potrika uder, se je jador je hinamai ekkan nak haba jar, siyan noi para effective measures lona uchit. At certain stage ebo mui do nichchoi question gorong, manyeyo question guribak, tumi Rajya Parishador neta ijebe hi step loyo? Te se step ani court-e je order ani pass gore, se direction ani pass gore, siyenire comply gurinei obode. Hitte ek somoy se order ani comply no gorle, tomare contempt-ot felebo, contempt of proceeding hinamai suru obo. Jiyot court-e already declare gojje bile ek gojjean unconstitutional, in the eyes of the law not sustainable, set aside, jiyan Swarupa case-anot oye, Doctor Swarupa Chakma case-anot, ebong diyen stay oye. Rajya Porishodor daitto olode hinamoi ei dhoronor ek gojje declare gorana, tar jigun songstha agon sigunore ban guri dena. Ebong in fact mor Rajya Porishodor je customary law age, bana diyen jinis mor sumucchede. Ekkan olode ek gojje gorana, siyen legally, constitutionally, as per Constitution of India ba international human rights law, siyen adim jugiyo. Ek olode siyen, dui olode imposition of fine. Manuchor economic condition an no sene no se. Bibhinno karone je fine impose gora oi, onek jagat se fine un rational noi. Ebong je purpose otte hina fine impose gora oi, se purpose e utilize noi. Te senotte hinamoi siyan o illegal. Mor diyan contention olode iyen. Ebong siyanor related contention olode ei je permission to sell land, to Tripura government ore overrule gurinei guri, Tripurar je TLR Act age, sibere lonei loi tui overrule gurinei guri tui permission or hoda hon. Se olode simple, tui olode tax bojebette gorotte siyen. Mo jagan mui bette tottun jodi permission lo pore de oi, sorry, siyan no obode. Already hinamoi bohut bejal age, siyot jodi ekko illegal unconstitutional authority adamot establish oide oi, Chakmaune tara jagani guj ade bade biji pattak noi. Te senotte Tripurar je Rajya Porishod age, tara daitto olode jiyeni court-e hinamoi illegal declare guri diye, tumi se jinissani bondo guri do. Ar tumi jodi court-oi no mano de oi, siyanottun bej do unfortunate jinis nei. Karon Rajya Porishodor president at this moment ba state karbari olode hinamoi decorated police officer. Tui jodi police officer oi, nobody knows better than you. Penal code hi, criminal procedure code hi. Te tui jodi court-ore tui jodi no manoche oi, te honna manibo? Noney, te senotte ei dejot keyo jon nei. Prodhan montri eyo, president eyo ain mani pai, court order mani pai. Te tumi honna oiyo? Siyan olode ekkan. Second, je jinissan mui ei adamo levelot, haron tarar judiyo appellate system age, hinamai hi hobo, Solwani panchayat, Sagala panchayat age, sidu de hiyo jone no jan. Bisarani oide adamo levelot. Mui je jinissan hobar sem adamo levelot. Siyan olode court-e already hoi di. Tomar ek gojje gorana, tomar fine imposition gorana, ittedi illegal, beaini, unconstitutional, osangbidhanik. Te siyeni gorle toma biruddhe criminal case file obo. Ar jodi fine impose gorode oi, stamp mari na mari, se extortion charge-ot puriba jodi se tengaun di thande oi. After all, tui do hono Rajya Porishodor sorkari approved bank account nei, tui jiyot jeinei je joma dolloi. Chakmaune do Tripurat do no hom necessarily, bek jagat mui je jinissan dekkong, including Arunachalot, siyan olode jiune hina bisar goron, siune tara fund hina personally utilize goron, jiyan agedi hoyong. Ikko judge-e fine impose gorle hono te hebatte noi, ta utilization otte noi. Se sorkari khatat jaide, ainor maddhome jinni iye guriba, sinni sorkari khatat jeba. Te senotte jidukkun adam panchayat agon Chakma, tumi ei dhoronor order jodi pass gore de oi, increasingly toma biruddhe court case file obo. Civil case ole do thik age, criminal case. Bohut jone do gago damme gurinei hon, Sixth Schedule age, ami pari, ebong tara je offence an gojjon, siyan porjonto hama. Mane ekdom hina buk, hina phuliye guri jene je hon. For example, mui dekkong hinamai Anil Babu case anot te FIR hinamai register oye. Te FIR an hinamai Supreme Court judgment onujayi oye. Se FIR an do hinamai police unor hono upai nei except charge sheet file gorana. Haron siyen do hono tara deny no gotton. Te siyen totte hoyto hinamai lamba punishment no obo de ai. Siyen hoyto ek sapta oi pare, ek mas oi pare, hinamai up to 1 year oi pare, depending on je charge ani lagiyon. Te jidukkun adam Solwani karbari agon, adam panchayat agon, Tripura Rajya Porishod agon. Tumi jehetu legally established noi, tumi jodi bisar gurinei guri fine gorode oi, tumi jodi saja gorode oi, manuchchune challenge gorle toma biruddhe criminal case obo, ar jekke criminal case registered obo, please remember one thing. Siyeni FIR onei oi do state case. Te state case olode jibe complain guribogoi, tattun ikko poisa horoj gora no pore. Except te jene je jinye evidence dibogoi. State case jehetu state-e prosecute guribo. Te already Supreme Court judgment age, to conviction do ekkore nischit. Te senotte Chakma une jodi hiyo jone jagi udon, toma biruddhe jodi hinamoi case goron loi, tumi bipodot poriba. Simple case. Pesar tolot Anil Babu hinamoi case an FIR an hinamoi register oye, tumi siyen hinamoi jorjori Facebook ot tumi sele diba. Iyanot court e already arrest guribatte hoye. Swarupa case anot te no jai hine hinamai criminal court-ot. Siyot do hinamai High Court-e hoyede ei je matrimonial dispute teni age, haron siyenit evidence-or question age, mitigating, aggravating circumstances-or question age, siyeni only a court can decide. Te senotte ta case-an ikke civil court-ot soler. Te hiyo jone mujungedi eni buk dinedi hodon diye bele Sixth Schedule-e gore, Sixth Schedule-e tomar protection no dibo. Hitte Sixth Schedule-ot tor preservation right thaleyo, tui ei adam ponchayedot, tui ei headman-no, tui ei harbaribe, tore bichar guribatte mui odhikar dilung, idukkun tui impose guri paribe, fine. Tare hinamai ek gojje declare guri paribe. He, idikke guri paribe, tui siyen patte noi de, ono ainot lega nei de. Te senotte jiune hinamai gotton, sekke hinamai sigune bipodot no poriba, tumi jara enforce goror. Manuchune jodi jagi udon de oi, tara hinamai sekke bipodot pelebak tomare. Haron illegal de, ei order-anot completely lega agede, unconstitutional ebong illegal, beaini aro osongbidhanik. Te siyen jodi ettoman jodi tomar jodi songbidhanik oi de oi, ei je single bench-e order-an pass gocche, te tumi jodi mone goro de absolutely correct, ei order-an sale tumi challenge goro, division bench oi do. Te division bench tumi jodi hinamai iyan ode Supreme Court-ot deso, tumi ei sona, ei order-an challenge gurinei guri division bench-ot jeso, November-o agedi tumi jei pariba, ba hinamai Supreme Court-ot deso. Supreme Court-e ebong High Court-e tomare emon hinamai hi hobo, danda maribo, mane sorry to say, mane uncouth hinamai hi hobo, mane ekkan obodro bhasha danda bo. Supreme Court-e tomare emon bhabe fix guribo, tumi buji patta noi. Te senotte be careful, adamo level-ot jara ago, tumi ei dhoronor order pass gorle ek gojje ar fine. Ei diyen order jodi pass gora jai, tumi bipodot poriba. Toma biruddhe criminal case register odei baddo. Haron Supreme Court-ot hinamai clearly lega agede, ei dhoronor order pass guribatte jodi meeting oi, se meeting an itself illegal, unlawful assembly. Te senotte ain hobor no pang, siyen honodin excuse noi punishment pabai. Siyen honodin noi de. Siyen olode sale okay, ekkan no hode hode hoi para. Eta goro jiyong, mui ahoye bade sur gurinei guri anilung, mui do hoi no parong, ahoye bade anile sur oi di. Siyen olode tui surottun hono, sajattun hono na baji no paribe do. Te senotte Tripurat jara hinamai hi hobo, specially adammi agon, gram ponchayedot, adam ponchayedot, soluani ponchayedot, diyen jinis bondo goro. Manuchunore fine gorana bondo goro, ar manuchunore ek gojje gorana bondo goro, na hole bipodot poriba. Te mo last question an, siyanot je High Court order an mane je Samajpati sun jigun agon ba jigun against direction an ecche interim order an. Te tui hi mone goro je High Court order an tara against e je pare nai? Tor motamot? Mui je jinissan mone gorong, order an 100% jebo. Hitte hinamoi tor hono legally constituted body noi tui. Se bichar committee be tor hono aino under e tore bichar guribar iye noi. Te senotte to order an in any case invalid. Se hono authority e pass no gore, hono hinama aine pass no gore. So it has to go against. Ar siyot do already lega age, tumi hoyto dogan dole notice o don. Mui je jinissan mone gorong, either doctor, either ei case anot, nole Arun Babu case anot, High Court e stricture pass guribo, ei Rajya Porisodo manujune, ba stricture pass no gorleyo, ekkan jinis mone ragiyo, ekkan somoy ebo Tripura Rajya Porisode edokkani court case face gorer Chakma unot, ebong se court case ani defend gotte tara je enormous amount of resources collect guri pebak, se jinissan hinamai tara mone ragana uchit. Ebong mui mone goronge je Supreme Court-or je precedent ani age, specially ei dhoronor case anit, Tripura High Court-e direction di pare, ei dhoronor hamani gorle tumi case register gojjo, illegal activities ole tarare punishment do, arrest gojjo, te sittun bej hi oi pare ar. Te senotte jara Rajya Porisodor neta agon, please, ek gojje gurinei guri Chakmaunore hinang bhag no gojjo. Siyan olode Chakma bhag gorana policy. Ar jiyen tomar power-ot nei, se power-ani tumi exercise no gojjo. Te senotte jiyeni gotton ba guribar sadon, absolutely unfortunate. Ebong court-or je direction-ani age, court-or je observation age, tumi ja gotta sa, toma customary law-bot iyene jodi thaide oi, TTAADC manuchchune, MDC-une jodi legal backing guri gurai apujje bade, haron jiune sadon siune settoman expert, tara jodi pass gorane oi, court-ot gele sini bek uri jebogoi. Ultimately, law enact ole siye constitutional validity test stand gore. Ek gojje disproportionate fine, state-ot power hari lona, jaga bejanar khetre, mondiror jaga hari lona, iyen elo. They are not going to stand in the eyes of the law. Te High Court-or opinion-an tumi jodi sode oi, please remember, bile hinamai, iyen final judgment noi, we should wait. Final judgment oleyo ekkan issue obode. Adamor bichar committee-t hon section, hon aino under-e iyen guribar order oyede. Illegality part-tan hinamai judo. Punishment guri nw paron, fine impose guri nw paron, prohibit guri nw paron, se part-tan judo. Se je illegality question age. First je premise-an age, ikko adamot bichar committee hon aino under-e, hon dhara under-e tar power agede ei bicharan guribar. Siyan olode first premise. Te siyan jodi interim order-ot clearly lega oyede oi, final order-ot do se jinissan ebo. Se jinissan hiyo jone Bhogobane toledi lami legeyo change guri di patton noi. Hitte sedokke hono law nei de jiyot tor bichar committee, solwani committee, ei committee establish oide. Ar siyen jodi oide oi, sale Tripurat jidukkun club agon, se club-une bichar gora arombo guriba. Therefore, be careful. Te ettoman jodi clearly honi oi jodi no bujonde oi, unfortunate. Sale hinamoi bar bar manye court-ot jebak, manuchchune henosto obak, tara nije henosto obak. Cultural practices olode manuchchuno commonalities ani identify guribatte. Amattun common hi jinis age, sini identify guri pari. Sini identify gurinei guri hondo guri ek thebong. Customary law, customary practice hi? Customary law, customary practice olode ami idikke guri soli, idikke guri soli, sen jinissani solinei soli identify gurinei guri ek somare thei pari para. Bhag guribatte noi. Ei siyan oi olode main crux of the issue. Customary law olode ekko community-re identify gurinei guri ek somare ragebatte. Ar tara jiyen gotton siyen olode commonalities-anore identify gurinei guri, siyottun jodi ekka deviation oide oi, sigunore bichar guri gurai fine di dai, hondokke guri bhag guribak. Siyan olode hinamai Tripurar customary law-r aim and objective. Ei senotte mor hinamai concern de. Haron jat sidikke guri egottor thei no pare de. Ebong jat egottor thedo gele court kacharit hinamai no jej. Ebong manuchchune jehetu aware oyon, tara jebak, te siyen hi hojone bondo guri ragebatte, bondo guri no paribak, te tarar issue an olode simple. Tumi hi jador unity so na disunity so? Unity sele arekka tolerant oi peba, ar disunity sele tumi ei dhoronor huge fine impose guriba, ei dhoronor hinamai hi hobo, manuchun bairedi nigili diba, ebong reconciliation-or je route-tan age, siyen bondo guri dotte. Je manuchun jiyegoi, attempt-an olode tare hinamai hene anibe. Siyen no, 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 attempt-an olode jiyegoi ekkore cancer-o style-e hinamai habi hubai fele de. Siyen jodi somajor attitude oide oi, siyen do somaj do hinamai ekottor guri de no pare. Thank you, Suhas da, je somoi dile ecche program otte. Te ei siyen, te eddur hoinei ecche program an mui ei hodan hoinei thumuribar sem. Surut mui je hoyong je potrika dinei amar ekkan lajor hoda oye. Te ecche je ami discuss gollong, je confusion elo sini, mui aja gorim sini dur oye obol. Te aro next ekkan issue loinei aro mui jadi Chakma Reporter-ot tomare janemmi. Te iddur hoinei ecche ei show bo mui iyot sej gurim. Te bekkunore aro ekkola juju aro patturu turu.